La foule s'était tassée sur la place poussiéreuse de Red Hollow, la chaleur plissant l'air comme une lame. Les planches du gibet craquaient. 3 jeunes apaches se balançaient aux poutres, tête en bas, les chevilles lacées, la poussière collée au sang sur leurs joues. Les murmures avaient l'épaisseur d'une menace. Les bourreaux saisirent la manette. Alors une voix fendit le silence. « Arrêtez. Je les achète. » On se retourna. Ce n'était ni un prêcheur, ni un homme de loi. C'était un rancher au manteau usé, Jed Mallory, dont le bras portait une marque qu'il avait tenté d'oublier. Il n'était venu que pour vendre du bétail, rentrer avant l'orage, suivre la route la plus simple. Mais à Red Hollow, la route simple n'existait pas. Et ce jour-là, la miséricorde prit la parole à sa place. Red Hollow n'était pas un asile pour la bonté. Le vent y roulait la poussière et les injures, et les hommes avaient appris à détourner les yeux parce que regarder en face coûtait trop cher. Jed n'avait jamais su détourner le regard. Il vit le shérif rire, la bouteille brunie ballant au bout des doigts, ces hommes parlaient des exemples et de leçons. Il sentit son estomac se nouer avec cette vieille colère, la même colère qu'autrefois quand des uniformes avaient brûlé des villages et nommé cela la loi. Il allait passer. Il le jure. Il allait passer, jusqu'au moment où la lumière changea et accrocha l'épaule de la plus âgée. Une cicatrice pâle, une demi-lune nette, un dessin de plume pris dans la peau. Le signe du faucon. La même marque que sur son propre bras, gravée jadis au bord d'un feu, au pays des arêtes rouges et des nuits immenses. La mémoire frappa. Une tente de cuir. Un souffle de sauge. Une voix tranquille en anglais brisé. « Hawk, protect yourself. » Alors il parla plus fort que son propre cœur. « Arrêtez. Je les achète. » Le shérif cligna des yeux, surpris comme un chien qu'on réveille. « Qu'est-ce que t'as dit, Mallory ?» Jed mit pied à terre, posa son fusil au sol, ouvrit son sac de cuir. « Vous m'avez entendu. Je paierai l'amende, le prix, ce que vous voudrez. » Des ricanements roulèrent comme des cailloux. « Pas à vendre, » grogna le shérif. Jed posa la main sur son revolver et laissa tomber la phrase qu'on n'oublie pas une fois qu'on l'a dite. « Tout est à vendre à Red Hollow. » Un silence lourd tomba. Au loin, le tonnerre fit vibrer la plaine comme une peau de tambour. Mais ce n'était pas tout. Car la tempête déjà se levait, et elle n'avait pas fini de frapper. Cette nuit-là, l'orage traversa la prairie. Le chariot de Jed avançait à pas de bœuf sur la boue, les éclairs griffant le ciel en ligne blanche. Sous son vieux manteau, 3 silhouettes frêles tremblaient, droites malgré tout. La plus âgée regardait la pluie comme on regarde un ennemi qu'on connaît déjà. Jed garda le silence pendant des miles. Quel mot un homme pouvait-il offrir quand il payait sa dette avec son âme? Enfin, d'une voix basse, il laissa venir la vérité. « Tu m'as sauvé autrefois. Peut-être que tu ne t'en souviens pas. » Elle tourna la tête. Dans ses yeux sombres, la fatigue n'éteignait rien. « Mon père. Chef Faucon. Toi, soldat blanc. Blessé dans le canyon. » Jed hocha la tête lentement. « Votre peuple m'a trouvé, m'a soigné. Quand ton père est tombé, je n'ai jamais pu vous remercier. » Elle ne répondit pas. Ses lèvres se serrèrent. Comme si elle cherchait dans son visage une preuve que la parole tient mieux que la peur. Les 2 plus jeunes s'endormirent, roulés l'une dans l'autre, la respiration courte. Et la pluie continua jusqu'à noyer le passé. À l'aube, ils atteignirent le ranch. Rien que du vent, des clôtures, la respiration froide de la terre mouillée. « Vous êtes en sécurité ici, » dit Jed. « Ce n'est pas grand-chose, mais c'est vrai. » La jeune fille murmura presque sans bouger. « En sécurité, pour nous? Jamais vraiment. » Elle avait raison. Et pourtant, ce jour-là, un havre se posa sur la poussière. Mais la paix, dans l'Ouest, ne dure jamais longtemps. Et ce qui arriva ensuite allait secouer plus que les clôtures. Au petit matin, une fumée sale monta à l'horizon. Pas celle d'un feu de camp. Celle d'une ville qui bouge en bloc. Les hommes du shérif avaient scellé les chevaux. À Red Hollow, on perdait rarement un pari sans tenter de le reprendre avec du plomb. Jed avait déjà bandé ses épaules, vérifié son levier, graissé les charnières. Les filles refusèrent de partir. « Nous ne fuyons plus, » dit la plus âgée, ses doigts serrant un vieux couteau de chasse dont l'acier avait connu les canyons. « Notre sang ne sera plus jamais emporté comme de l'eau. » Jed vit ce feu dans ses yeux et sentit en lui un souffle qu'il croyait mort.
L'espérance n'est pas douce, se dit-il. L'espérance mord et réveille. Les cavaliers apparurent en même temps que le vent. Ils montaient un nuage de poussière et de fureur, la moustache pleine d'orgueil, le métal aux hanches. Jed resta debout à la barrière, le regard clair. « Ils sont sous ma protection », lança-t-il. Le shérif cracha un trait brun qui coula dans la poussière. « Tu ne peux pas protéger ce qui ne t'appartient pas. » Jed arma son fusil. « Tu serais surpris de ce qu'un homme peut protéger quand il a déjà tout perdu. » Le premier coup partit, sec, propre, comme une porte qu'on claque sur un passé trop lourd. Les balles arrachèrent des cris au vent. Les filles glissèrent entre les hautes herbes, se faufilant sous le couvert des nuages, leurs ombres se confondant avec la pluie. La plus jeune trébucha. Sa jambe s'ouvrit sur une pierre. La douleur lui prit la voix, mais pas le courage. Les deux autres la ramenèrent vers la cabane, leurs mains laissant des traces sur le bois mouillé. Jed se battit comme on se bat quand on ne doit plus rien à la peur. Quand le levier claqua à vide, il prit la roue de charrue pour se couvrir, tira au revolver, retomba derrière la barrière, remonta, tira encore. Une balle lui traversa l'épaule et le feu du métal le coupa net. Il s'adossa, chercha son souffle et sentit le monde tanguer. Mais ce n'était pas tout. Parce que la voix qui allait jaillir n'était plus la sienne. Entre les volutes de poudre, la fille marquée du faucon sortit de l'ombre, tenant la corde du bourreau ramené de la ville comme un talisman retourné. Elle la fit claquer dans l'air, la passa autour du poignet d'un cavalier, tira d'un geste sûr. L'homme bascula, la selle vida, le cheval rua. Sa voix traversa le champ comme une flèche droite. « Nous ne sommes pas des esclaves. » Le tonnerre répondit. Les cavaliers hésitèrent. Une hésitation minuscule, mais dans un combat, une hésitation est un gouffre. Jed se redressa, tira encore. 2 chevaux s'écartèrent, prirent peur, entraînèrent 2 hommes qui jurèrent à demi. Le shérif hurla de tenir la ligne. Personne ne tint rien. Les yeux virent ce qu'ils n'étaient pas venus voir, une terre qui refusait, un homme debout malgré la blessure, 3 filles qui n'avaient plus peur du nom qu'on leur avait donné. Alors, un après l'autre, les cavaliers tournèrent bride et laissèrent la tempête les avaler. Le jour mit du temps à revenir. Sur le porche, Jed s'allongea, la chemise collée de sang autour de l'épaule. La maison sentait la poussière, la sueur, la cendre tiède. Près du foyer, les 2 plus jeunes dormaient déjà d'un sommeil qui n'était ni paisible ni coupable, mais solide comme la terre. La plus âgée s'assit à côté de lui. Elle regarda le ciel blanchir avec une patience ancienne. Jed leva les yeux. La marque sur son épaule à elle brillait plus nette dans la lumière neuve. Une aile de faucon. La même que la sienne. « As-tu déjà demandé pourquoi ton père m'a épargné ?» La question passa sa gorge en grinçant. Elle eut un mince sourire, une fente de lumière. Parce qu'il a vu en toi ce que personne ne voyait en lui. Un homme qui se souvient encore de la miséricorde. Jed ferma les yeux un instant, et ce simple geste fit passer des années sur ses traits. Peut-être qu'il avait raison. Elle se leva, la lumière du matin posée comme de l'or sur ses pommettes. « Nous resterons, dit-elle doucement. Nous travaillerons cette terre. » Le soleil saussa à peine au-dessus de la barrière, et la plaine parut respirer pour de bon. Peut-être que la loi viendrait, plus tard, avec ses papiers et ses mensonges, peut-être Redolao se tairait le temps qu'il faut, puis recommencerait à mâcher la poussière. Mais quelque chose avait bougé pour de bon. Une corde avait servi à sauver. Une marque avait cessé d'être une cicatrice pour redevenir un serment. Jed sourit, un sourire lourd et simple qui lui coûta une larme. Alors, peut-être, cette terre nous pardonnera tous les 2. La réponse arriva sans forcer. Elle l'a déjà fait. Les jours suivants prirent un rythme de vrai travail. Au puits, l'eau montait claire. Au champ, les clôtures retrouvaient leur verticalité. Les nuits, la chaleur reculait lentement, et on entendait, par-dessus les grillons, un murmure nouveau. Ce n'était pas le bruit de la peur ni de la fuite. C'était le son d'une maison qu'on construit ensemble. Les filles apprirent les gestes du bétail, la patience du licol, la voix qui rassure les chevaux nerveux quand un nuage avale le soleil. Jed apprit leur langue par fragments, avec les mains, avec les silences. Parfois, au seuil, il regardait la marque sur son bras, plus claire qu'avant. Elle ne brûlait plus. Elle indiquait seulement une direction. Mais ce n'était pas tout. Car une histoire qui se referme mal ferme aussi les cœurs, et celle-ci voulait s'achever autrement. Un soir,
un cavalier solitaire apparut sur la crête. Il marchait la tête basse, un foulard sale au cou. Il s'approcha sans la morgue des hommes du shérif. Ses yeux avaient la couleur de l'eau quand elle a trop roulé les pierres. Il demanda de l'ouvrage, dit qu'il savait réparer une roue, garder une nuit, servir sans poser de questions. Jed le regarda longtemps. Dans l'Ouest, l'hospitalité est une arme à double tranchant. Mais il vit sur le poignet de l'homme une vieille entaille de corde, un cerclage profond, souvenir de nœuds trop serrés. Entre gens marqués, on se reconnaît. Reste, dit Jed. Une nuit d'abord. L'homme hocha la tête, et c'est ainsi que la maison a pris un nouveau pas. Le lendemain, le cavalier traça dans la terre une ligne droite à l'endroit où l'eau filait trop vite, et la terre retint. Cela suffit pour que la confiance fasse un pas de plus. La rumeur finit par revenir de Red Hollow. On disait que le shérif avait glissé de sa selle dans la boue, une nuit de bourrasque, que sa propre bouteille lui avait volé la monture et qu'il s'était noyé dans un fossé de pluie. D'autres racontaient qu'il avait pris la route de lait, persuadé qu'il y a toujours une ville plus lâche que la précédente. Personne ne sut. On dit beaucoup et on sait peu dans les pays ouverts. Ce qui resta, c'est que personne ne revint réclamer ce qui n'avait jamais appartenu à Red Hollow. La prairie l'avait décidé. Et parfois la prairie décide mieux que les hommes. Jed, au fil des semaines, sentit son épaule prendre, puis solidifier. La douleur reculait comme un animal chassé à coups de voix. La fille du chef faucon, elle, devint la présence immobile qui capte la maison et lui donne un centre. Elle parlait peu. Quand elle le faisait, on entendait bouger des collines derrière ses mots. Un soir, elle posa sur la table la corde du bourreau. Elle l'avait gardée. Pas comme un trophée. Comme un rappel. Nous ne permettrons jamais qu'on renomme notre vie, dit-elle. Ni avec un papier, ni avec un nœud. Jed approuva sans un mot. Les serments les plus solides n'aiment pas trop les phrases. Le jour où la première pluie d'automne tomba droite et lente, ils prirent tous quatre le chemin du Haut-Pré. L'herbe, lourde de gouttes, pliait sans rompre. La plus jeune riait de voir les veaux s'essayer à la boue. Dans ce rire-là, la peur perdit un vieux morceau d'elle-même. Jed s'arrêta près de la clôture et leva les yeux vers un faucon suspendu dans le vent, immobile comme un clou dans le ciel. Il eut l'impression que l'oiseau n'attendait rien. Qu'il se tenait simplement là, parce que le monde tenait encore. Il souffla un merci à personne en particulier. Et ce fut suffisant. Parfois, la miséricorde coûte tout. Elle prend du sang, du temps, des nuits et des cicatrices. Parfois, elle vous prive d'une ville entière. Mais elle rend plus que l'or. Elle rend le nom. Elle rend la voix. Elle rend la terre au pas de ceux qui l'habitent sans la posséder. Si cette histoire t'a touché, ami, n'oublie pas de laisser un j'aime et de t'abonner. D'autres contes de l'Ouest t'attendent, où chaque cicatrice, chaque choix et chaque geste de courage laisse une trace. Et ce n'est pas tout. La prochaine histoire vient déjà avec le vent. Tu ne voudras pas la manquer. L'hiver s'annonçait rude cette année-là. Les collines avaient pris la couleur du fer, et le vent portait avec lui l'odeur sèche des bêtes rentrées trop tôt. Jed se leva chaque matin avant le soleil. Les filles allumaient le feu, posaient les marmites, parlaient bas en langue apache, parfois en anglais brisé, et leur voix se mêlait au craquement du bois comme si la maison respirait enfin. Le nouveau venu, celui qu'on appelait Jonah, réparait les clôtures sans poser de questions. C'était un homme taiseux, à la peau brûlée par des années de route. Il dormait dans la grange, partageait sa gamelle sans se plaindre et ne levait jamais la voix. Mais chaque soir, quand la lumière tombait, il s'asseyait à quelques pas du porche et aiguisait lentement un vieux couteau, son regard perdu dans les flammes. La fille du chef faucon, que Jed appelait désormais Anna, l'observait sans un mot. Il y avait dans ses yeux cette même méfiance calme qu'ont ceux qui ont trop survécu pour croire encore au miracle. Un matin, Jonah s'approcha de Jed. Son ombre longue coupait le sol gelé. « T'as entendu ? » ?»« Quoi donc ? » ?»« Des hommes. Au nord. Des étrangers qui posent des questions sur Red Hollow. » Jed ne répondit pas tout de suite. Le froid semblait ralentir ses pensées. « Peut-être des chasseurs. »« Ou peut-être pas, » dit Jonah en serrant la mâchoire. « Cela porte des uniformes. » Le mot tomba comme un coup de hache. Des uniformes. Jed sentit dans son épaule la vieille brûlure de la balle. Il savait ce que ça voulait dire, la loi avait fini par se souvenir de Red Hollow, ou pire, l'armée voulait laver la honte d'un shérif disparu. « Prépare les chevaux, murmura-t-il.
On ne prendra pas la fuite, mais on sera prêt. Les jours suivants furent lourds de silence. Le vent tournait, l'air changeait de goût. On sentait dans la terre cette tension que même les animaux comprennent avant les hommes. Les filles s'activaient, mais leur rire s'éteignait vite. Le soir, Jed vérifiait les munitions, huilait le levier, comptait les secondes entre les éclairs d'un orage lointain. Anna le regardait faire, puis dit doucement. « Tu veux encore payer avec ton sang. Il n'y a pas d'autre monnaie dans ce pays. » Elle secoua la tête. « Si. Il y a le courage de rester vivant. » Le lendemain, la poussière monta sur la crête. 5 cavaliers. Leurs silhouettes se détachaient sur le ciel blanc comme des écharpes de fer. Jonah siffla entre ses dents. Ils sont armés. Pas des chasseurs. Jed prit une longue inspiration. On ne tirera pas les premiers. Les chevaux s'arrêtèrent à quelques mètres de la barrière. Le chef du groupe descendit lentement. Sa veste portait encore l'écusson de l'armée, ternie par la poussière. « Malry » cria-t-il. « Par ordre du bureau territorial, vous êtes sommé de remettre les fugitifs Apaches et de répondre de la mort du shérif Grant. » Jed resta immobile. Son fusil appuyé contre la clôture, son regard fixe. « Le shérif est mort de sa propre main, dit-il calmement. Quant à ses filles, elles ne sont les fugitives de personne. Ce ne sont pas des filles, mais des prisonnières de guerre. Vous enfreignez la loi. » Jed sourit, un sourire fatigué, presque triste. « À la loi ? Montrez-la-moi, la loi qui sait encore faire la différence entre un homme et une bête dans ce pays. » L'officier leva la main. Le geste était sec, militaire. 2 hommes mirent pied à terre, avançant lentement. Jonah arma son fusil. La tension vibra dans l'air, fragile comme un fil d'acier. « Assez » dit Anna d'une voix claire. Elle s'avança, la tête haute, son couteau dans la main. Les soldats s'arrêtèrent, surpris de la voir droite, fière, vivante. « Nous ne retournerons pas là-bas, dit-elle. Pas dans vos cages. Pas sous vos drapeaux. Vous avez pris la terre, mais pas l'âme. » Un murmure passa parmi les soldats. L'officier fronça les sourcils, mal à l'aise. « Malry, ce n'est pas ton combat. » Jed haussa les épaules. « Tu te trompes. C'est le seul qu'il me reste. » Le premier coup de feu partit, trop vite. Personne ne sut qui tira. Le cheval de l'officier se cabra, les soldats reculèrent, Jonah tira à son tour. Le chaos éclata. Les balles sifflaient, la poussière volait, les chevaux piaffaient. Anna et ses sœurs coururent vers la grange, Jed couvrit leur fuite, la fumée brouilla tout. Quand le bruit retomba, 2 soldats gisaient au sol, un autre boitait, son bras pendu. L'officier resta seul, debout, l'arme vide, la main tremblante. Jed s'approcha, son pas lent. « Regarde autour de toi, dit-il. Ce n'est pas un champ de bataille. C'est une tombe. Et elle n'a plus de place pour d'autres morts. » L'homme serra les dents. « Tu as condamné ta ferme, Malry. » Jed hocha la tête. « Peut-être. Mais j'ai sauvé quelque chose que vous ne comprendrez jamais. » L'officier monta à cheval sans un mot et partit dans le vent, sa silhouette avalée par le gris de la plaine. Jed resta là, la respiration lente, la main tremblante sur le fusil. Anna le rejoignit. « Tu aurais pu mourir. »« Oui, mais je ne l'ai pas fait. »« Pourquoi ?»« Parce que quelqu'un doit rester pour raconter. » Le soir, le feu brûlait plus haut que d'habitude. Jonah réparait le toit troué par les balles. Les filles ramassaient les douilles tombées dans la boue, silencieuses. Anna s'assit près de Jed. « Ce n'est pas fini, dit-elle. »« Rien ne finit jamais dans ce pays, » répondit-il. « Mais ce soir, on respire. C'est déjà beaucoup. » Les semaines passèrent. La neige recouvrit la plaine, et le ranch sembla se fondre dans le blanc du monde. Jed écrivit parfois quelques lignes dans un vieux carnet de cuir. Pas des prières, pas des confessions. Des souvenirs. Des morceaux d'histoire pour que la poussière ne les efface pas. Anna lui apprit quelques mots de sa langue. Chache, l'ours, TWA, le soleil, Hki, l'homme. Jed aimait les répéter, lentement, comme des promesses. Un soir de janvier, Jonah revint du puits avec un regard étrange. « Il y a quelqu'un dehors. » Jed se leva. L'air mordait la peau. Une silhouette attendait près de la clôture, mince,
recouverte d'un manteau noir. Quand elle s'avança, Jed reconnut la démarche d'un vieil ami ou plutôt d'un fantôme du passé. Le capitaine Ward. L'homme ôta son chapeau. Son visage portait les rides d'un soldat qui avait survécu à trop de batailles. « Jed, dit-il, je ne viens pas pour te juger. On m'a envoyé pour comprendre. » « Comprendre quoi ?» Ward soupira. « Pourquoi un homme comme toi a choisi de se mettre du côté des perdus ?» Jed sourit faiblement. « Peut-être parce qu'ils sont les seuls à encore se battre pour quelque chose de vrai. » Ils parlèrent longtemps. Le vent faisait claquer la porte de la grange. Ward écouta, hocha la tête, puis dit simplement. « Le monde change, Mallory. Peut-être pas assez vite, mais il change. Garde ton ranch. Je dirais qu'il n'y avait rien ici. » Il remonta à cheval et disparut, laissant derrière lui une promesse fragile, celle que, peut-être, la pitié pouvait survivre à la loi. Le printemps revint lentement. L'eau du ruisseau se remit à couler clair, les oiseaux réapparurent au-dessus des clôtures, et la terre se couvrit de fleurs jaunes. Anna planta des graines derrière la maison, Jonah construisit une nouvelle grange, et Jed, chaque soir, regardait le soleil tomber avec cette même pensée, que la rédemption, parfois, ne vient pas d'un miracle, mais du simple fait de rester debout quand tout s'effondre. Et quand, un soir, un groupe de voyageurs passa sur la route, cherchant un abri, Jed ouvrit la porte sans poser de questions. Le feu brûlait, les bols étaient pleins, et la maison sentait la vie. Anna sourit. « Maintenant, dit-elle, cette terre n'est plus maudite. » Jed répondit doucement. « Non. Elle est simplement vivante. » Alors le vent du soir souffla sur Red Hollow, effaçant les traces de l'ancien monde. Et, quelque part, au-dessus de la plaine, un faucon traçait encore des cercles dans le ciel, gardien invisible d'une promesse tenue.